Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 19 tut 16 ciq kèní 22 ciq hø. Angí zidùng wepungwà chv̀ng nvng ngà gòní lv́ngò nø muqlàng svng kàngv́ngshì nø dvchaq sórí shvmv́n nò dv́ngí vmøt nò nø vsvng luksukrì kaq pø̀nalv́m coqcv́nrì svng tvlēòe. Wekvt angmaq vm nø shvngbe vkyàá mì vche bǿà we angshirì koqcv́nrì rvkø̄lò nìnø 12 jv̀ng íe. Tiqkvt nø ang wawa júrøtshì dvgvp ang koqcv́nrì gø ang nvng tiqdø v̄lke. Angí angmaq svng røtnò nø ngà kagǿ ǿngà we vsvng luksukrìí kadø wae ma a lòe. Angmaqí vtv̀ngò nø tìløp Yohan íe gø wae. Tiqmaq nø Eliya íe gø wae. Tiqmaq nø darì kadvtutshúrì kèní tiq gø vrá zun lúngì we gø íe wae a lòe. Yesuí angmaq svng íní namaqí nø ngà kagǿ íe wa dèdvmnøng ma a lòe. Wekvt Piterí vtv̀ngò nø nà nø gvray pè Kristu èíe a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng yakà nø kagǿ svng gø mvshø̀nlv́m mvgv́m kaq dvkv́mòe. Vrá angí vsvng angcè pè ngà nø dvshàlv́m mèmèpv̀n tǿnshì nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdòrìí mènàto nø èshvt bø̀nge. Wemèpvng vshø̀m ni wani taq zun lúnge a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq shvmv̀nnøng.